E tu le chiavi? Ah, c'è anche la... C'è anche la... Ecco, forza, possiamo salire a bordo. Una dimissione. Così? No,